Suilaaqqummi samminiarparput sanasoq Nuummioq Hans Lars Møller. Oqaloqatigissavarput angallatini sulinngiffimmini sumut atortarneraa. Hans Lars Møller, angallat imagittoq sooq toqqarsimaviuk? Allamik angallateqarnikuugaluarpugut, kisianni ilaquttariuat aamma annertulaarlugit arlaqalaarluta aallartaratta. Imaattoq toqqarsimavara peqqutigalugu patajaatsumik imaluunniit soorlu arlaannik kangerluuttanngunik pulajumagaanni angissusia ajunnginnami naammakkami. Suut pitsaaqutigai aamma ajoqutigai? Ajoqutaani imaattoqarsinnaanngilanga, upavaqarsinnaanngilanga. Soorunami imaattoq ajoquteqartilluni immaqa sunaluunniit angallat motoriminnik ajoquteqaleraangat taanna qujanaannerpaasarpoq. Imaattoq. Soorlu angallat imagittoq qanoq atortarpiuk? Tassa Frednitsinni angalaarujoortarpugut imaluunniit Iqalunniarfiup nalaani Iqalunniartarpugut. Tuttunniarfiup nalaani Tuttunniartarpugut tuttutassaqartilluta. Soorlu Fredfinni atortuartarpara. Tallimanngornikkut unnuk aallakkajuttarpugut taava sapaammi uterluta. Sanasuuvutit. Tassa weekendini fredersinnaajuaannarpit? Tassa massakkorpiaq aatsaat arfininngornikkut ualikkut fredertarpugut. Kisianni frederfik tamaasa angalaarnissamut imaattortoq atortarpakka. Aamma angalaanngitsuuleraangamik allaanut aamma arlaannik amigaateqartut pissuseqalertarput. Tassa Nuummiuuvutit, meeraallutilli angalaartalersimassuutit immaqa angajoqqaatimmi aamma taamaannguatsiarmat. Tassa angajoqqaama pingaartumik ataatama mikisuullutalu aallarutalernikuugatsigu angajoralu. Taamanikkut umiaraannarmik ipulluta akiani ikaartarpugut. Eqqaamasarpara pingaartumik upernaaq ukiassakkullu. Isigaarsilerluni tassa ajoq. Ataatsimik eqqaamavara isigaarsillunga ataatama oqarfigimmanga imaattoq appaanerput imaluunniit mitiunerput. Haa, uku qiviakka naamik isigaarsipput. Tassa ajoq. Kisianni taamanikkut imaattoq annertunerusumik tigunngilara aamma imaattuinnarpara. Sukasaatigiinnarunarpara, ajorinngilaq. Hans Lars, meeraallutillu tassa Nuup eqqaani angalaneq sungiusalersimavat. Aamma niggillaqqittukasiummat ataatavit ilinniartissimassuatit assigiinngitsunik. Tassa nigar tamatigut taamanikkut ersiginerpaasutut imaattoq takornikuuarput. Isigisarparput. Kisianni ukiuni kingullertigut aamma assarnertarnikasiga imaluunniit avannartarnera soorlumi sukatsikkiartorusaartut. Kisianni tassa Niki anoraavoq maani sakkortuumik. Misigisaqarnikuuit puiunaatsumiik? Imaattorsuunngitsoq, taamaallaat ataatsimik natsilimmukarluta anorersualiussaanikuuvugut ikaarluta. Imaattoq. Kangaarsukkut tamaani persorisorsuaq angalaarparput. Kisianni angallat una akunnaatsorujussuuvoq aamma sapilinngilaq. Apuuppugut apuuffissatsinnut. Tassa oqarputit umiaaqqami aallartissimallusi, qanga motorilinnik angallatitaarpisi qassit missaanni? Suli apersortinnanga 9,5 hestimik pisannguatsiarpugut. Taamanikkut alliartuaarusaarnikuupput angallatit. Tassa taamatut, taama ingerlarusaarnikuuvoq. Tassa massakkut Saga 25-ersuaq pilerinartoq. Suna suliariviuk singitsinnginninni? Ukioq manna imatorsuaq suliarinngilara, eqqarsaatigaakka kissatsinnerup aasarput immaqa arlaannik Qoornumiluunniit tinussartillugu naqqa qalipalaarumaarlugu. Kisianni poorskit siorniassamariarat Qoornumi singitsiaginnarama. Aallarusunnarnermut. Tassa illuaraqarpusi aat? Illuaraqarpugut, Qeqernummut illuaraqarpugut aamma Kanassuni Natsilimmilu. Taakkua ukiut ingerlaneranni ornittarpagut. Una Natsilimmiit Iqalunniarfiup nalaani ornikkajunnerusarparput. Taavalu ukiassariartornerani. Kisianni aasaanerinnaani Iqalunniarfiup nalaani najornerusarparput. Taava Kanassuniit sikuiarnerusarnermut ima oktoberip missaani tikissinnaajunnaartaratsigu. Kisianni Qeqernumiit ukioq naallugu taqqamanipajaartoq tassami. Tikissinnaagatsigu taqqani najornerusarparput. Oqarputit Iqalunniartarlusi aamma Iqallu susarpisigit? Tassa tarajorterlugillu, pujoorlugillu, qiluatassiaralugillu suliarlugit. Aavaraangassimi? Tassa aavaraangatta aatsaat pisassaqartilluta massakkut aavartalernikuugatta. Massakkut ima qanormaanna. Ameralimmukariunnerusarpunga massakkut. Taqqamani pisassaq ajornannginnerusarpoq. Susarpisigit tuttut? Tuttut panersertarpagut ilaatigut aamma soorlu juullikkunni nerisassat quttuaat toqqortarlugit. Makku pualanersaat panersertarpagut. Illuaqqani, illuaqqat pingasorsuit pingaasi. Suut taqqamani sammisarpisigit, meerartaqartarissimi aamma ilaa? Tassami pingaartumik massakkut Qeqernumiit suli sanaartorpara aamma imaaliallaannaq naammassineqarsinnaannginnami, freerfinnakka aatsaat suliarisarlugit. Kisianni najorsinnaavarput iluatungaani naammassinikuuvoq. Kisianni inaarsakassaalaarpoq suli. Qanoq aallartittarpisi taamatut illuaraliornialeraangassi? Tassa soorunami qinnuteqaqqaartarpugut kommunimi arealtildelingimik pisinnaanerluni. Taava taakku akuerineqarpata aallartinneqarsinnaavoq. Qisuit taava tullinnguuttarput. Tassa taakku assartornikasiit aamma ataasiaannagassaaneq ajorput, maanna ulikkaavissattarput ilummukaassigaangat. Aamma una akunnaannermik usilaartorujussuusinnaavoq qisunnik qaqquttarpaat. Aamma tassa sanasuugassi iluaqutaasimassooq. Angajullu aamma ila angaju sanasuuvoq. Suu, tassa angajora sanasuuvoq, aamma ernera sanasuuvoq. Tassa taakku aallartittakkagut sapinngisamik ajunngitsumik naammassiniartarpagut. Aamma sanasuulluni freerfik attugassaqalaarluni aamma nuannertarpoq. Soorlu nammineq imminut imaat, imminut tunngasut, nammineq pigisat, isigisat. Tassa nammineq pigisat. Tassa nuannarivara. Ilaqutariiaajuvusi, qanoq illuaqqat taakku atortarpisigit, akunnissinni isumaqatigiittarpisi kikkut sumukassasut imaluunniit naapigiartarpisi? Naamik tassa imaattorsuaq oqaluunneqarpoq kisianni arlarput imaat atorusukkaangamikku atortarpaat. Imaat ajornartorsiutigineq ajorparput. Aalajangersimasunik siunertaqartarpisi soorlu påskikkunni, pinsikkunni illuaqqamik aalajangersimasumik? Taamaappiarneq angajora aamma immikkut nammineq Qeqernummut illoqarami. Taava tassa tamatta inissaqartarpugut. Taava påskikkut nalaani Kanassup tikinneqarsinnaaneq ajorami. Imaat. Ajornartorsiutigineq ajorparput. Angallatit tikeqqilaarutsigu. Qanoq iliortarpit paarilluarniarlugu? Tassa sapinngisamik motoriat ajunnginnissaa taanna pingaartinnerpaajusarpara. Taavalu naqqata paarilluarnissaa. Taakkua pingaartinnerpaajusarpakka. Taavalu aamma skibsradio ajunnginnissaa taanna pisariaqartarpoq. Sumiitittarpiuk ukiukkut? Ukiukkut maani Iggiani qanormi peqatigiiffiup Inussaataa-niit tappikaniitittarpunga. Taava qaqikkaangakku susarpiuk? Tassa motoria suliariteriarlugu upernarnissaanut piareertassami, piareerlugu taava ulillugu. Kisianni ulinniartarnikasiaq ilaanni sivisusartoq. Imaat, aatsaat aamma novembareqaleraangat qaqettaakka. Kisianni sapinngisamik ajunngitsumik qimanniartarpunga. Makkumi atortui iluaniitiinnartarpigit? Tamakku iluaniitiinnartarpakka. Taamaallaat radio peertarpakka. Ilaa attorneqarneq ajormat ajorneq ajorpara maaniitiinnarlunga. Qanoq isumannaalisartarpiuk pooraangakku nunamut qaqillugu? Tassa sapinngisamik siornatungaa imaattoqarami, nakkarnaveequteqarami qisuttalertarpara imermik immanngippallaarnissaa imaattorlu. Qulakkeerniarlugu. Annertunerusumik imaattorneq ajorpara. Iliuuseqarfigineq ajorpara. Nammineq ulinngatta isumagisara. Angallatimmi ilua aamma soorlu qisuttai paarilluarnissaa pillugu qanoq iliortarpat umiatsiaatillit? Tassa pitsaanerpaasarpoq lakkerlugu, saleriarlugu lakkerlugu. Taava imermik iisivallaarneq ajorami. Kisianni ukioq manna suli taakku attunngilakka. Pilersaarutit ilagivaat. Piffissaqarniarneq taanna apeqqutaasarnermut. Immaqami aamma silalu allallu apeqqutaasassapput. Tassami aallarusulertilluni aamma tamakku attornissaa tassami. Tunuartilaaqattaarnartarnermi. Soorlu lakkigassartaa nukinginnanngillat silagitsillugu immaqa ulerlugu suliarujoortarpasi. Tassa ataasiarlugit tassami aasap ingerlanerani lakkeraanni taava nammineq imminut paarisussaagami taanna. Kisianni aamma imaat tippilerneqarsinnaammat qaavatigut soorlu oqartunngorlugit taakku periarfissaqaraangatta aamma tippilertarpagut. Qanormi siniffigisarpisiuk aamma initaa? Tassa ilaqutariilluta unnuiffigisinnaavarput. Initaa silataatungaani. Arlaannik aalajangersimasunik eqqaamasarpit angalanerit ilaanni nuannersumik? Immaqa aatsavissuaq siornaak Kujataani angalagatta. Taanna puigunaatsumik imaattoq eqqaamasarpara. Nuanneqaaq taama isorartuaartigisorsuarmik angalalluni. Qaqortumiikkatta taava eqqaani angalaaqattaartarluta. Assut nuannerpoq. Taanna puigunaatsippara. Tassa ungasiliaatigissallugu aamma una ajunngitsorujussuuvoq angallat. Tassa ajunngitsorujussuuvoq. Una aamma imatut anorersuartinnagu malleraluartumik imaattortarpaa. Sipisarpaa qulleq tassami. Sapiitsorujussuuvoq, sapiippoq. Qangali pisaarinikuuiuk? Eqqaamanerlunga 87-imi pisarivarput. Ukiorpaaluit. Aamma motoria ingerlangaatsiarnikuuvoq, 2500 sinnilaarlugu ingerlanikuuvoq. Tassa paarilluaraanni angallat sumorsuaq pigineqarsinnaavoq? Tassa taamaappoq. Una pingaartumik motoria ajortinnagu angalatillu timitaa naqqa paarilluaraanni tassa sisumi pigineqarsinnaavoq. Sunaana pingaaruteqartoq angallammi naqqa paarilluassallugu, qanoq suliarisarpaat? Tassa soorlu kimillanneqarsimappat tamakku qanoq milissornissaa imaluunniit qalipannissaa naqqa arlaannik qalipanngikkaanni immaqa naalluni imaluunniit qanoq taasarpaat quajaatigilluni pisarami. Taava sukkaallisarami motoorlu artorsalerluni soorlu taamatut. Taava naqqata ajunnginnissaa pingaaruteqarpoq. Sunik tanittarpiuk? Tassa qalipaatit tamakkununnga atugassiat atortarput. Taava tassa ingerlalluartarpusi? Tassa ajunngitsumik ingerlasarpugut, aamma omdrejningissanik tigusarpaat. Qaqigaangamik sukkaallilaaginnarlugu ingerlaqujortarpoq. Ornitaq tikittarpugut. Timmiarniartarpisimi? Tassa appat pingaartumik ukialernerani appat taateraallu. Tamakku samminerusarpagut. Tassa kalaaliminernik aamma iluaqutigaarsi. Ilaana. Aamma sapinngisamik qerititsiviup immerniarsarisarparput ukiaanerani nerisassatut. Tapertatut imaattartoq. Isumannaarlugu.